sanga mu nzira aramukubita mpaka avuye mu mwuka arangije atokera Bugande n'ubundi ngiyo yabaga rero avuga ngo niyo azaza ngo naga azagenda atisha umuntu. Fashe turashima Imana. Ikibabaje rero ngo yari afite imigambi yo kuzica n'abandi akagenda. Kandi ikindi nongewe bari kuvuga ko bafite amafaranga barahita bamurekuye abaturage binaha bashira ari n'abamukatira burundu wenda bamuzana mu nteko y'abaturage bakamukatira iyo myaka burundu ntazigera agaruka muri iki gihugu cy'u Rwanda. Ntago twifuza ko ndi mukiye twongera kubona mu maso yacu nta nishi dushaka kuko yakoze byinshi bibabaje abaturage uyu munsi n'uyu ndi ningejo. Karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi Korode w'imyaka 45 yishe umuntu ahita ahungira mu gihugu cya Uganda. Uyu munsi mu masaha ashira saa 3 z'ijoro yaje kuva mu gihugu cya Uganda agaruka hano mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi ubwo yateraga intambwe yinjira mu no murenge wa Karangazi niko abaturage bamuteragaho intambwe inyuma. Uyu musore yaje yihisha aza gake yomboka ariko abaturage baza guhanana batanga amakuru birangira uyu mugabo bamufashe kubera ko icyaha yasize akoze cyo kwica umuntu yarangiza agatoroka mu gihugu cya Uganda. Kandi ikindi abaturage bavuga yuko naho yarari mu gihugu cya Uganda yigambaga avuga yuko azaza kongera akica undi muntu yarangiza akahita yisubira mu gihugu cya Uganda. Uyu musore rero yaje gufatwa uno munsi ku itariki zisanga 3 z'ukwezi kwa gatandatu 2026 nibwo uyu musore yaje gufatwa. Abaturage bamukubise bamugira inogi bahita bamujyana ku ishami ry'ubugenzacyaha RIB ubwo yageragezaga kubarwanya nibwo bamukubise barangije bamushikiriza ku ishami ry'ubugenzacyaha RIB. Ishami ry'ubugenzacyaha RIB ryahise rimuta muri yombi koko ishami ry'ubugenzacyaha RIB ntago ryari ribizi. Abaturage bavuze ikirego cyabo bavuga yuko yishe umuntu akamwica urupfu rubi cyane amwica amuteraguye ibyuma mu mutwe. Ishami ry'ubugenzacyaha RIB ryabajije abaturage icyo uyu mugabo yakoze. Abaturage bavuga yuko uyu mugabo yishe umuntu akamuteragura ibyuma mu mutwe no mu nda yarangiza akamujugunya munsi umuhanda akahita acika agahunga akajya mu gihugu cya Uganda. Nibwo rero uyu munsi yaje kugaruka hano mu gihugu cy'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi. Abaturage bahita bamufata bamushyikiriza ishami ry'ubugenzacyaha RIB. Ishami ry'ubugenzacyaha RIB ryagize gutya rirebye muri dosiye risanga uyu mugabo yarari muri dosiye ndetse arakurikiranwe icyaha cyo kwica umuntu uri mu kigero cy'imyaka 30 amuziza amafaranga angana n'500 by'amafaranga y'u Rwanda. Uyu muntu yishe yari mu muryango wabo dore yuko ngo bapfaga isambu ndetse bagapfa n'amafaranga bityo rero birangira amwivuganye arangije ahita ahungira mu gihugu cya Uganda. Abaturage bavuga yuko uyu musore yabiciye ndetse agakora icyaha cy'indengakamere bityo rero nafatwe atabwe muri yombi. Ibyo kuvuga ngo bazajya bica abantu bahungire mu bihugu by'abaturanyi ntibazajya bagaruka bazajya bakomeza bahanwe cyangwa bakurikiranweho ibyaha basize bakoze hano mu gihugu cy'u Rwanda. Icyaha cyo kwica ni icyaha gatozi. Uyu mugabo icyaha yakoze cyo kwica gihanishwa igifungo cya burundu kitagabanyirizwa ibihano ariko abaturage basabye yuko uyu mugabo yagarurwa akaburanishwa mu rubanza mu mbaga nyamwinshi y'abaturage nabo yiciye ndetse bakaba bahari bakamukatira igifungo cya burundu cyangwa bakamwica nk'uko yishe nyakwigendera. Amakuru avuga yuko uyu musore yahunze mu mwaka wa 2025 ahunga mu kwa 12 ashije yishe uyu muntu. Birangira rero ahungiye mu gihugu cya Uganda akajya yigamba yuko ataragaruka. Umwaka warushije bivuze ngo agarutse mu mwaka wa 2026 yashize yishe umuntu mu mwaka wa 2025 none agarutse mu mwaka wa 2026 bivuze ngo umwaka yarawumaze. Bivuze ngo rero nibwo aje kugaragara ahita afatwa. Ese yaraje gukora iki? Yaraje kumara iki? Amakuru yatanze nawe ko yaganije n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB yabanje kuhakana yuko abantu abaturage bamubeshyera ajya kugenda ategeze yica umuntu kubera ko babanje gutinda ku ishami ry'ubugenzacyaha RIB bubanze gufunga umuntu batazi icyo azira. Nibwo barebye mu madosiye basanga ko uyu mugabo yaracitse akurikiranwe icyaha cyo kuba yarishe umuntu yarangiza agahungira mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Bityo rero uyu mugabo yaje guhamirizwa icyaha kiramuhama. Bivuze ngo kugeza amaginganga uyu mugabo yatawe muri yombi ubu ngubu araye mu maboko ataraye. Abaturage bari kumukamwenyu, abaturage barishimye baravuze
yavuze ati ubwo afunzwe yenda turagira amahoro, kandi ikindi hatazagira umuntu wundi ugerageza gukora nk'ibyo yakoze agakora icyaha akahita aburirwa irengero agacika. Iyo ugarutse amategeko araguhana. Bityo rero nk'abanyarwanda dukorere hamwe, twiyubake, twubake u Rwanda rwacu. Ishami ry'ubugenzacyaha ryavuze ko umugabo agiye gutabwa muri yombi ndetse urukiko rukazamukatira igifungo cya burundu kubera ko nta gifungo kirenze icya burundu kuko yakoze icyaha cyo kwica yakigambiriye, yarangiza aratoroka aburirwa n'irengero. Magingo anga rero bamusabiye igifungo cya burundu. Ngayo nguko rero amakuru yacu tuyasubikire hano. Amakuru nakagaruka nimba rwo bwa mbere ugeze ko umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe, ufungura inzogera uzajye ubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Turabakunda cyane. Imana ibahereze ubuzima, umugisha ndetse ikomeze ibarinde mu byo muri gukora byose. Ngiye nabagezaga amakuru, nitwa Urw'inkorogoto bakora rugakonkoma. Uyu muyoboro cyangwa iyi televiziyo dukoreraho yitwa Kidasamura TV Rwanda. Mukomeze mukore subscribe, mufungure inzogera kugira ngo muzajye mumenya byinshi dukora hano mu gihugu cy'u Rwanda.